Mu video ya msiku la lero ndikufotokozereni za mzimayi yemwe adakhalapo ndi chuma chochuluka pa dziko lonse lapansi, yemwe mu mbiri ya dziko kufikira mu tsiku la lero palibe yemwe amachitidwa naye kompeya. Ndipo malingana ndi zolemera komanso zofotokozera zosiyanasiyana zomwe zimafotokoza kunena kuti mzimayi ameneyi chuma chake ndi choposera kuphatikiza chuma cha Donald Trump, Elon Musk, Vladimir Putin. Donald Trump ndi mtsogoleri uja wa dziko la America, ndipo Elon Musk ndi mmodzi mwa anthu olemera kwambiri pa dziko lonse lapansi, ndipo Vladimir Putin ndi mmodzi mwa mtsogoleri wa dziko lija la Russia. Ndipo titakhala kuti tikufuna tifunse munthu mwachibwanabwana kuti tangotitchulira yemwe ndi olemera kwambiri, ndizachiziwikire ayamba komanso kufotokoza kunena kuti yemwe ndi olemera kwambiri ndi Elon Musk. Komanotu sitingamususe chifukwa chonena zoti iyi ndi current wave kapena kuti mawerengero atsopano amene dziko lachita. Ndipo tikamakamba za anthu olemera pa dziko lonse lapansi, anthu omwe tingayike mmutu mwathu ndi monga achina Elon Musk amene amafotokozedwa kukhala olemera kwambiri yemwe ali moyo. Ndimafuna kuti mundimvesese pamenepo kunena kuti atchulidwa olemera kwambiri chifukwa ndi amene ali moyo. Ndipo titakhalanso kuti tifuna tikambe za mtsogoleri yemwe ali ndi chuma, titha kumakamba za Donald Trump yemwenso naye ali moyo, yemwenso ali ndi chuma chake pomuwerengera pa saizi yake. Ndiponso zimakhulupiridwa kunena kuti Vladimir Putin nayenso ndi mmodzi mwa anthu amene ali olemera pa dziko lino lapansi, ngakhale kunena kuti anthu osewa titawaphatikiza sangakwanise kufikira chuma cha mzimayi yemwe adakhalapo zaka 1300 zapitazo. Ndikuti chuma cha Elon Musk, Vladimir Putin komanso Donald Trump ngakhale titakhala kuti taziphatikiza sizingafikire komanso kudusa chuma chomwe chinali ndi mzimayi wina yemwe adakhalapo zaka 1300 zapitazo. Chuma cha mzimayi amene chinali chodabwisa kwambiri, ndipo chuma chake sichikufikiridwa ndi aliyense wochita malonda yemwe alipo mu zaka zino, komanso wandale aliyense yemwe alipo mu zaka zino. Ndipo malingana ndi history imafotokoza kunena kuti mzimayi ameneyi ankachita control ndalama zochuluka komanso katundu ochuluka, ndipo iye adachita zimenezi mu mbiri kuposa aliyense yemwe adakhalapo mu zaka zake zambuyomo. Koma tisanakuwulusireni dzina lake, ndimafuna tiyambe tachita compare chuma chimene chili ndi anthu folo amenewa. Atatu ndi amene alipo kale, amene ndi Donald Trump, Elon Musk, Vladimir Putin. Ndipo malingana ndi Forbes News imafotokoza kunena kuti chuma padakali pano chomwe chili ndi Donald Trump ndi pafupifupi 7.3 biliyoni, ndipo chuma chimene chili ndi Elon Musk padakali pano chakwera ndipo ali ndi pafupifupi ndalama zokwana 677 biliyoni, chimenenso champangisa kukhala mmodzi oyambirira kukhala ndi chuma chopotsera 600 billion US dollars. Koma tikukamba kuti currently kwa anthu amene ali ndi moyo panopa, osati kuchita compare ndi munthu amene anamwalira. Pamene chuma cha Putin amafotokoza kunena kuti pali nkhani yosiyanasiyana imene imafotokozedwa pa nkhani ya Putin. Malingana ndi reports ku Kremlin amafotokoza kuti salary yake yapachaka amamupasa 140,000 US dollars, ndipo akuchita own malo pafupifupi 800 square foot komanso magalimoto atatu okha. Koma ma analysis ena amafotokoza kunena kuti chuma cha mkulu ameneyi sichifotokozedwa bwinobwino, koma malingana ndi zofotokozera za ma analysis adafotokoza kuti mkulu ameneyi amachita invest mu ma investment osiyanasiyana kumeneko ku dziko la Russia. Ndipo mukufotokoza kwawo kufotokoza kuti chuma chake chikamachitidwa estimate chitha kumadusa
200 billion US dollars. Komano zimaoneka ngati kuti chuma cha mkulu ameneyi chimakhala cha secret ndithu sichikwanisidwa kubweresedwa poyera. Ndipo mchaka cha 2017 Putin adauza yekha US Senate Judiciary Committee kunena kuti chuma chake kwambiri chamangika mu mashares amene iye amagula kumeneko mu dziko la Russia. Kotero sakonda kuulula kapena kubweretsa poyera chuma chake, koma adafotokoza kuti chuma chake chabisala kwambiri mu mashares omwe amagula kumeneko ku Russia mu makampani osiyanasiyana. Ngakhale kunena kuti titakhala tachita masamu a ndalama zimene tazifotokozazi, koma ndalama zimenezi tikamazichita no compare ndi mzimayi yemwe adakhalapo zaka 1300 zapitazo sizikufikira. Ndipo mzimayi ameneyi adali Empress Wu Zetian yemwe ndi mzimayi oyambirira mu history ya ku China kukhalanso emperor, female emperor oyambirira wachikazi, so kapena tinene choncho wachikazi oyambirira kukhala mfumu kumeneku ku China. Ndipo malingana ndi post ya kumeneku ku South China imafotokoza kunena kuti chuma cha mzimayi ameneyu lero lichitakhala kuti anthu akufuna azipanga compare chuma chake nditi chikuthamangira around 12 trillion euros. Ndipo malingana ndi mu nthawi ya ulamuliro wake mene ankawutchula kuti Tang Dynasty, China inkachita control 23% ya chuma cha dziko lonse lapansi. Ndikufotokoza kuti 100% ya chuma chonse cha dziko lapansi, 23% it was occupied ndi dziko limeneli la China. Ndipo Wu Zetian adabadwa mchaka cha 624 AD mu banja lodziwika bwino lomwe linkatchedwa kuti Jiangxi province. Ndipo iyeyi adalowa ufumu ali ndi zaka 14. Ndipo adakhala odziwika kwambiri mu ufumu umene ankawutchula kuti Gaozong. Ndipo adazichita declare eka mchaka cha 690 AD kuti no akhala olamulira China yense, pamenepo nkuti ali ndi zaka zokwana 15. Ndipo mahistorians amafotokoza kuti adalamulira mu zaka za Iron Fist. Ndipo iyeyi adachita zinthu zosiyanasiyana zothandizira kuti dziko limeneli la China litukuke mu zosiyanasiyana. Ndipo malingananso ndi history imakamba kuti mzimayi ameneyi anathandizira kukuza nkhani za ndale komanso kubweretsa njira zina zatsopano zimene zinathandizira kuti boma la China likhale lomangika. Ndipo iye adakwanisa kuchita promote maphunziro komanso kuyambisa zinthu zina zatsopano zimene zidathandizira kuti China chuma chake chipite pasogolo. Ndipo momwe iye amamwalira mchaka cha 705 AD nkuti ali ndi zaka 81. Ndipo pamenepa ndipo pamathero a moyo wake, koma mmene amamwalira adali atakhalano mzimayi oyambirira komanso olemera pa dziko lonse lapansi, yemwe ku dziko lino lapansi mu m'bado uno sadapezekenso. Ndipo ngakhale titakhala kuti tidaphatikiza chuma cha Donald Trump, Elon Musk komanso Putin sangakwanise kufikira chuma chimenechi. Ndipo m'malo mwake azisalira ndi gapu ya 11 trillion euros. Ndiye kuti anthu atatu tikuwakambawa akuchita cover only 1 trillion euros. 11 trillion euros gap, that's a huge gap. So tikamakamba za anthu olemera, tikamakamba za anthu achuma amene akusangalala ndi ndalama, tisamayiwale kunena kuti kalilinso kunali anthu ena amene anali ndi chuma kuposera pamenepo. Ndipo ngati manimvesa bwino mu mbiri yake sitidafotokoze kuti adali mmodzi mwa anthu othandizira nkhondo, mwachidziwikire chuma chake adachigwiritsa bwino ntchito. Koma olemera alerowa ndi amene ali eni makampani opanga zida kuti mayiko ena azimenyana nkumaphana, pamene iye adali ndi chuma chimene kufikira tsiku lalero anthu enawa sadachifikirebe. Mongokumbusana ndakamba kunena kuti Elon Musk padakali pano
chuma chake chikuthamangira 677 billion US dollars, zimene padakali pano zikumuyika pa mapu kuti ndi wolemera wa anthu amene ali moyo. Muzindimvetsa mawu ati kuti amene ali alive, mwa anthu amene ali alive Elon Musk ali pa number 1, ndipo tikukamba kuti Donald Trump sitikukamba kuti ali pa number 2, koma ndi mmodzi mwa ma-president olemera pa dziko lapansi, mwa ma-president omwe ali moyo padakali pano, ndipo iye chuma chake is around 7 billion. Pamene chuma cha president wa mdziko la Russia sichimafotokozedwa bwinobwino, koma malingana ndi ma-analysis aku Russia adafotokoza kuti mkuluyi chuma chake chidasamira ma-shares, ndipo mukuyerekeza kwawo kufotokoza kuti chuma chake chikuthamangira 200 billion US dollars. Koma tafotokoza kuti chuma cha anthu atatu amenewa ngakhale chitaphatikizidwa sichingafikire chuma cha Wu Zetian, yemwe ndi mzimayi oyambiriranso mu ufumu wa ku China kukhala otsogolera dziko limeneli la China, ndipo iyeyi adayamba kulamulira dziko la China ali ndi zaka 14, ndipo adamwalira ali ndi zaka 81, ndipo mchaka ichi nkuti ndi mchaka cha 705 AD. Okondedwa omvera, ndikhulupirira mwamvera bwino komanso kukhala ndi tcheru kumvesesa momwe chuma cha anthu ena chilili, komanso yemwe adakhalapo mtsogoleri wa dziko la China wachidzimayi chinalili chuma chake. Ndikufuna ndimve makomenti anu through comment section kuti nkhani imeneyi mukuiona bwanji, nanga inu mukutipo chani. Ani mu video ya mtsiku la lero mudali ndine wanu Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa mavideo zamene tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.